Selamat malam, Pak Awan. Perkenalkan, nama saya Ananda Rafli Wijaya, nomor induk mahasiswa 2105-10348, mahasiswa kelas manajemen R23F. Di sini saya akan menjelaskan tentang proyek kewirausahaan saya dengan proyek yang saya beri nama Wijaya Snack. Untuk latar belakangnya sendiri, proyek kewirausahaan Wijaya Snack dimulai sejak tahun 2022, dimulai ketika saya bekerja di salah satu perusahaan distributor makanan snack ringan yang ada di kota Yogyakarta. Usaha dimulai karena melihat banyaknya toko-toko retail atau kelontong yang belum masuk di sistem perusahaan saya. Dan saya owner dari Wijaya Snack, melihat potensi tersebut untuk menambah omset penjualan saya, serta mendapatkan hasil dari pekerjaan sampingan tersebut, demi menambah cuan dan menambah penghasilan saya. Di sini bisa dilihat model bisnis kanvas untuk key partner, yaitu distributor produk snack PT SNS Garuda Food. Untuk aktivitas kuncinya mencari harga produk yang relatif murah di distributor. Untuk key resource, transportasi untuk memasarkan produk. Untuk value proposition, produk yang relatif lebih fresh karena langsung dari distributor, dan harga barang yang relatif lebih murah. Untuk customer relationship-nya, membangun hubungan yang baik dengan pelanggan dengan memberikan layanan yang mudah dan murah. Untuk channel, penjualan langsung dengan cara door-to-door kepada outlet atau toko kelontong. Untuk customer segment, customer yang belum masuk di sistem PT SNS Garuda Food. Untuk cost structure, biaya pembelian produk snack, biaya bahan bakar kendaraan. Revenue stream, penjualan snack makanan ringan dari produk Garuda Food. Untuk strategi pemasarannya, untuk produk yang ditawarkan dalam usaha ini baru menawarkan produk di tempat owner bekerja, yaitu produk dari PT SNS Garuda Food. Untuk harga, dalam hal ini kebijakan harga melihat dahulu kondisi pasar untuk mencari tentang produk serupa yang dijual oleh toko grosir lainnya, sehingga harga mampu bersaing. Untuk harga eceran produk sendiri memberikan beberapa varian produk dengan harga di kisaran 500 sampai dengan eceran Rp2.000. Untuk tempat adalah digunakan untuk kegiatan-kegiatan perdagangan, penyimpanan dokumen-dokumen yang berkenaan dengan perusahaan, juga kegiatan penyimpanan barang atau produk tersebut. Dalam hal ini, tempat tinggal digunakan sebagai gudang penyimpanan. Untuk strategi promosinya, dalam hal ini melakukan promosi dengan menggunakan aplikasi WhatsApp Business. Untuk selebihnya, kegiatan promosi dan penjualan lebih banyak dilakukan dengan cara door-to-door. Dengan cara ini akan semakin mempermudah untuk menarik minat konsumen untuk membeli produk snack atau makanan ringan. Untuk analisis SWOT-nya, untuk bagian kekuatan atau strength, harga yang ditawarkan lebih murah dari pesaing, produk lebih fresh langsung dari distributor, dan layanan antar yang cepat. Untuk weakness atau kelemahannya sendiri, yaitu dengan adanya keterbatasan modal dan kurangnya armada transportasi, sehingga kapasitas barang yang dibawa ke lapangan sedikit. Untuk peluang atau opportunity, semakin banyaknya toko kelontong yang dapat mempermudah mencari mitra kerja. Untuk ancaman, banyaknya pesaing yang bermain di bisnis ini, dan perang harga sama grosir eceran. Untuk manfaat usaha,
Perubahan yang terjadi semenjak saya melakukan bisnis usaha ini yaitu di samping saya mendapatkan insentif penjualan dari perusahaan, saya juga mendapatkan keuntungan dengan berjualan snack atau makanan ringan dari bisnis yang saya jalani sendiri. Tentunya dengan hal ini akan dapat menambah modal pribadi saya untuk bisa menambah jumlah stok produk sehingga kapasitas menjadi lebih banyak, dan saya juga mendapatkan suatu pengalaman yang baru, yaitu bisa berkenalan dengan orang-orang yang melakukan bisnis yang sama, dan bisa menjadi tempat untuk belajar, sharing, dan juga mendapatkan insight tentang karakter konsumen yang berbeda-beda karakternya. Dampak bagi lingkungan sekitar, dengan adanya bisnis ini, saya mendapatkan respon yang positif dari pelanggan karena mereka beralasan dengan hanya duduk diam di toko saja mereka sudah bisa mendapatkan barang yang sedang dibutuhkan dan harga yang relatif lebih murah, sehingga tidak harus untuk berbelanja di pasar atau grosir yang besar. Dengan adanya hal ini dapat menambah motivasi saya untuk selalu mengembangkan usaha yang sudah dirintis, mengembangkan usaha dengan cara menambah varian produk baru, sehingga bisa menambah variasi produk yang dijual dan bisa menambah keuntungan. Untuk rencana kelanjutan usaha, rencana lanjutan untuk melanjutkan bisnis Wijaya Snack adalah mengembangkan bisnis ini sehingga ketika saya sudah tidak bekerja di perusahaan tersebut, saya sudah memiliki kerja sampingan, sehingga saya bisa lebih fokus mengembangkan bisnis saya dari yang awalnya hanya fokus di area dekat tempat tinggal saya, mungkin akan mengembangkan area pemasaran di sekitaran Jogja sampai Klaten, dan rencana lanjutannya dengan berkembangnya bisnis ini bisa menambah modal saya untuk membuka toko kelontong sendiri. Demikian presentasi dari proyek kewirausahaannya. Selamat malam dan terima kasih.